Чӑваш Енри ҫӑмӑл промышленность предприятисене пӗр тытӑма йӗркелекеннисен шутне кӗртмелле. Ку вӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май парать. Кун пирки эрнекун санкци тапхӑрӗнче Чӑваш Республикин экономикин ҫирӗп аталантарас тӗллевпе йӗркеленӗ штаб ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗп банкӑн чи пӗчӗк ставкине чакарнӑ, халӗ вӑл 17 процентпа танлашать. Ҫитес эрнере банкӑн тепӗр ларӑвӗ иртмелле. Хаксем те ӳсме пӑрахаҫҫӗ, хӑш-пӗр таварсем йӳнелмелле. Чӑваш Ен экономикине ҫирӗппӗн аталантарма патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Хальлӗхе 22 тӗреврен 5-шне йышӑннӑ. Чарусем ял хуҫалӑх тытӑмне те витӗм кӳреҫҫӗ. Хаксене ӳстерес мар тесе Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви ҫимӗҫ туса илекенсемпе тата апат комбиначӗсемпе тӗл пулу ирттернӗ. Ларура шкул апатне кӑлпасси йышши ҫимӗҫсем кӗртме сӗнчӗҫ. Ку мел хаксене чарма пулӑшмаллине палӑртрӗҫ. Беларуҫ техники туяннисем 3 уйӑх нумайтарах кӗтеҫҫӗ. Чӑрмав хушма ҫулсем шыранипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус управленине республика хыснинчен укҫа уйӑрӗҫ. Тӗрев парӑмсене татма май парӗ.